Өрөспүүбүлүкэ голболга чемпионата спартакиада программатыгар киллэриллибит буолан, эппиэтинэстээх, күрэхтэһиилэр баай историялаах республиканскай коррекционнай оскуола спортивнай саалатыгар буоллулар. Коррекционнай оскуола Европаҕа аан дойду таһымыгар тиийэ спорка көрдөрүүлэрдээх, тренер Петр Ушницкай, физкультура учуутала Дьулустаан Андреев курдук таһаарыылаах үлэһиттэр бааллар. Большое внимание уделяем развитию наших детей, в частности, через спорт. Вот именно голбол, это пошел именно с нашей движения, это развитие этого паралимпийского вида спорта для слепых, оно началось с нашей школы. Голбол күрэхтэһиилэрин хаһыс да төгүлүн ыыттылар. Спорт бу уустук көрүҥэ кичэллээх бэлэмнэниини эрэйэр, колокольчиктаах төкүнүөн иһэр мээчиги тыаһынан истэн варатаҕа киллэртэрбэт мөккүөр барар, Сыралаах күрэхтэһиилэр түмүктэринэн Мэҥэ Хаҥаластар дьахталларын уонна эр дьоҥҥо хамаандалара бастаатылар, Ньурбалар, Сунтаардар, Чурапчылар бириистээх миэстэлэргэ тигистилэр. Кыайыы оскуолатыттан үксүн биһиэхэ аҕаллылар Пахомова Людмила, Рожина Марианна уонна уолаттартан Максим уонна Валера. Күрэхтэһии сүрдээх тыҥааһыннаах Спартакиада зачетугар буолар буолан тыҥааһыннаах оҕо. Аһара интэриэстээх, үчүгэй баай азартаах оонньуу. Урукку дьылларга буоллаҕына эр дьоннору кытта смешаннай хамаанда эрдэҕинэ аһара туохтаах этэ, эчэйиилээх этэ уонна күүстээх баай быраҕыыны тулуйарга Адаптивнай спорт спортсменнарын спартакиадаларын программатынан олорон эрэ волейболга уонна чэпчэки атлетика чемпионаттара күүтэллэр. Баһылай Посельскай, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.